Лего конструкторынан робототехниканан оҕону дьарыктааһын кэнники сылларга тэтимнээхтик сайдар. Бу хамсааһын ордук оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору хапта. Ньурба оройуонун Октябрьскай нэһилиэгин биһик оҕо саада ааспыт сылтан итиллээччилэригэр Лего уонна робототехника куруһуогун үлэлэтэр. Бастакы холонуу быһыытынан уһуйаан иһинэн күрэх тэрийэн, уопутуран бу күннэргэ оройуон таһымнаах Лего уонна робототехника фестивалын тэрийдилэр. Манна барыта 22 үөрэх тэрилтэтэ, олор ортолоругар 13 оҕо саада уонна 9 оскуола кытыннылар. Уһуйаан итиллээччилэрин сэргэ маҥнайгы, иккис уонна төрдүс кылаас оҕолоро корейскай роботтары схеманан таҥыыга уонна мэһэйдээх сирдэринэн хамсатааһыҥҥа күрэхтэстилэр. Кыра саастаах оҕолор икки барбыт маҥнайгы тэрээһин улууска робототехника сайдарыгар улахан хардыы буолла. Бу фестивали ыытарбытыгар биһиэхэ партнердарынан Санкт-Петербургтан Brain Development диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолла уонна ону кытта эһэргэ Дьокуускайтан Smart Education диэн фирма салайааччыта Октябрина Семеновна Петрова. Ити фестиваль барбытын кэнниттэн көрдөххө, биһиги улууска бу робототехника начальнай школаҕа даҕаны уонна бу детсадтарга даҕаны үрдээҕин хайдыбыт, оҕолор наһаа сэргииллэр, сөбүлүүллэр. Оттон билиҥҥи оҕолор бу саҥа технологиялары баһылыырга бастакы хардыыларын оҥоро сылдьаллар диэххэ сөп.